вӑхӑт тӗлне пултӑр пирӗн кӑларӑм. Яш чух, ҫамрӑк чух ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарать, пултаруллӑ хӗрсемпе каччӑсем пирки каласа парать. Японире иртнӗ хӗрарӑмсен тӗнче марафонӗнче Чӑваш Ен спортсменки Альбина Майорова мала тухнӑ. Вӑл 42 километр та 195 метр дистанцие икӗ сехет те 23 минутра парӑнтарнӑ. Элӗк районӗн пики Валерий Григорьев тренер патӗнче ӑсталӑхне туптать. Чӑваш Ен спортсменӗсем тӑрӑшулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе тӗнче шайӗнче палӑрнине кура 2016-мӗш, 2018-мӗш ҫулсенче хӑвӑрт утассипе тӗнче кубокне Шупашкарта ирттерме йышӑннӑ. Кун пирки Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗн канашӗ Монакора иртнӗ ларӑвӗнче йышӑннӑ. Икӗ ҫулта пӗрре иртекен ӑмӑртӑва умлӑ-хыҫлӑ пӗр хулара ирттерни тӗнче историйӗшӗн те кӗтменлӗх иккен. Ҫакӑ пирӗн республикӑна ӗненнине тата шаннине пӗлтерет. Шкулта вӗренекенсен пурнӑҫӗнче чылай улшӑну пулса иртмелле. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин вӗренсе тухакансен сочинени ҫырас йӑлана каялла тавӑрмалли пирки пӗлтернӗ. Вӗренекенсем шурӑ хута варланипе ҫеҫ хӑтӑлаймӗҫ, ҫырнӑ ӗҫе ятарлӑ комисси умӗнче хӳтӗлемелле. 21 ҫул каялла Раҫҫейре пулас салтак кунне паллӑ тума пуҫланӑ. Чӑваш Енрен ҫулсерен вӑйпитти ҫӗр-ҫӗр каччӑ ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫлама тухса каять. Вӗсенчен 15-шне Раҫҫей Президенчӗн полкне ӑсатрӗҫ. Элитлӑ ҫар чаҫне кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш ушкӑн кайрӗ. Вӗсене сывлӑх ҫирӗплӗхӗсӗр пуҫне пурӗ 30 енӗпе тӗрӗсленӗ. Ӑнӑҫу сире, Чӑваш Ен каччисем, ырӑ-сывӑ таврӑнасса кӗтетпӗр. Суварпа Суварята халӑх ташӑ ушкӑнӗсене ҫӳрекен ҫамрӑк артистсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Музыкантов ертсе пыракан ташӑ ансамблӗсем «Созвездие 2013» фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Вӗсем тӳрех виҫӗ номинацире ҫӗнтернӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче пысӑк концерт иртрӗ. Унта «Мечта» вокалпа эстрада ушкӑнӗ вунӑ ҫул тултарнине паллӑ турӗ. Сцена ҫине ушкӑнӑн чи пултаруллӑ юрӑ ӑстисем тухрӗҫ. Вӗсем куракана тӗлӗнтерме пӗлеҫҫӗ. Тӗрлӗ сумлӑ конкурс-фестивальте ҫӗнтереҫҫӗ. «Мечта» ушкӑна пултарулӑх ҫулӗпе утма пулӑшаканӗ Екатерина Махалкина. Уяв каҫӗнче вӑл хӑйӗн вӗренекенӗсемпе пӗрле юрӑсем шӑрантарчӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑвар чӗреллӗ яш-кӗрӗм Шупашкарта пухӑнчӗ. Тӗрӗсрех каласан, Раҫҫейри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин пирӗн республикӑри управленийӗнче. Унта чи маттур ҫамрӑк пушарнӑйсене палӑртрӗҫ. 13 пултарулӑх ушкӑнӗ хушшинче хӗрӳ тупӑшу иртрӗ. Чи пултаруллисем Мордвапа Шупашкарти 47-мӗш шкул ачисем пулчӗҫ. Вӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗн ят-сумне Мускавра хӳтӗлӗҫ. Ноябрь уйӑхӗнче Раҫҫейре пирус туртнӑшӑн штрафлама пуҫларӗҫ. Ахаль ҫыннӑн сахалтан та 500 тенкӗ кӑларса хума тивет. Саккуна пӑсакан организаци 200 пин таранах. Эпир яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑмпа ӗҫлекенсем сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн. Анчах пӗр хӑнӑхнӑ илӗртмӗшпе тӳрех сывпуллашма йывӑртарах пуль. Эппин тухтӑртан пулӑшу ыйтмалла. Чим-ха, Алексей Иванов Вӑрмара кайнӑччӗ. Мӗн тӗллевпе-ши? Ял. Мӗн тери илемлӗ унӑн сӑнӗ, капӑр тумӗ, янкӑр тӳпи. Ҫакӑн пек тавралӑхра нимле усал та, чир-чӗр те аталанмалла мар пек, анчах ял тухтӑрӗсен ҫав-ҫавах ӗҫ чакмасть. Ялта пурӑнать тӗнче тытать теҫҫӗ халӑхра. Шӑпах та ҫакӑн пек ятпа пирӗн кӑларӑм тухать. Паян эпир Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ ялӗнче ӗҫлекен тухтӑрпа паллашӑпӑр. Кӗрсе курар-ха. Салам пултӑр. 28 ҫулти Владислав Иванов Вӑрмар районӗн тӗп больницин ҫемье тухтӑрӗ. Унӑн ӗҫ вырӑнӗ Энӗшпуҫ ялӗнчи пӗтӗмӗшле пулӑшу паракан тухтӑр уйрӑмӗнче. Владислав пӗлтӗр Земский тухтӑр патшалӑх программипе пӗр миллион тенке тивӗҫнӗ. Врач пӗтӗм тӳпре пӗрех, хоть хулара, хоть ялта. Халь ун офис лайӑх кунта. Ҫутӑ, пысӑк, уҫӑ. Оборудовани пур, мебель чӗнни. Ӗҫлеме килнӗ чухне кунта эп ҫам пек тӗллев лартнӑ пулнӑ ӗнтӗ. 5 ҫул ӗҫлеп те каялла каяп тесе. Халь ӗҫлесе пынӑ май ҫам пек сразу калама ҫук. Тепӗр 5 ӗҫлесе пӗтен ҫӗре мӗнле пулать унта, может, юлап та. Владислав ҫынсене тӑватӑ ҫул сиплет. Яла икӗ ҫул каялла куҫса килнӗ. Унччен вӑл Питӗрти ҫар медицинин академийӗнче вӗреннӗ. Унтан ҫар ретӗнче тӑнӑ. Ҫар тухтӑрсен йышне чакарсан «Земский тухтӑр» программӑна хутшӑнма тӗв тунӑ. Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа ҫамрӑк тухтӑр хваттер туяннӑ. Ну, мӗнле миллион. Укҫа Тем чул парсан та вӑл ҫитмест пуль. Ҫамрӑк специалиста тин ӗҫлеме пуҫланӑ специалист валли ҫакӑн пек подъемный пани вӑл питӗ вӑйлӑ поддержка, конечно, государство енчен. Миллион ӗҫлесе илме ну, нумай ӗҫлес пать. Владислав Олегович пирӗн лайӑх специалист кӑна ҫеҫ мар, халӑхсемпе те лайӑх кӑмӑллӑ ҫын. Халӑхсене питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илет, ӑнлантармалла калать. Эпир те унтан вӗренсе юлма тӑрӑшатпӑр. Мӗнле шалӑпӑсемшӗн? Пуҫ ыратать. Пуҫ пӑртак ҫаврӑнасшӑн. Владислав пӗр харӑсах икӗ ҫӗрте вӑй хурать. Ирхине Энӗшпуҫ ялӗнче, каҫ енне Вӑрмарти район больницинче. Ытларах ватӑсем пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Кам юн пусӑмӗпе, кам ӳпке чирӗпе аптрать тет вӑл. Кашнине тивӗҫлӗ пӑхма, сиплеме тӑрӑшать ҫамрӑк тухтӑр. Пурнӑҫ хӑйне пӗр театр, эпир вара артистсем. Килӗшетри ҫак каларӑшпа? Пӗлме кӑсӑклӑ. Чӑн-чӑн артистсем спектакль умӗн хумханаҫҫӗ-ши? Вӗсем вӑрттӑн тӗнчепе пире Елизавета Зайцева паллаштарӗ. Сывлӑх сунатӑп. Паян эпир сирӗнпе хӑнара Ҫамрӑксен театрӗнче. Куракансен умне спектакль ҫитерме ҫӑмӑлах мар иккен. Артистсемпе режиссерсем мӗнле йывӑрлӑхсем витӗр тухаҫҫӗ-ши? Тӗплӗнрех пӗлес тесен чаршав хыҫӗнчи пурнӑҫпа паллашар. Ҫамрӑксен театрӗнче Кураж инкепе тата унӑн ачисен спектаклӗн репетицийӗ пырать. Артистсем киличчен декораторсемпе режиссер ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Сценӑна илемлетеҫҫӗ, сасӑ тата ҫутӑ хатӗрӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫутӑ тӗрӗс ӳкни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Унпа тӗп ӗҫ-пуҫа, геройсен кӑмӑл-туйӑмне палӑртаҫҫӗ. Ҫутӑ режиссерӗн спектакль тӑрӑшшӗпех питӗ тимлӗ пулмалла. Да, откуда тӗттӗмрех Хура Ҫинкепе тата унӑн ачисен спектаклӗн тӗп режиссерӗ, Пушкӑрт Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Айрат Абушахманов. Кашни сӑнара кам выляссине вӑл палӑртать. Кунта актер пултарулӑхне ҫеҫ мар, сӑн-сӑпачӗ, кӗлетки, кӑмӑл-туйӑмӗ рольпе килӗшӳллӗ пулнине шута илет. Артист ҫи-пуҫне кашни спектакль валли ятарласа ҫӗлеҫҫӗ. Тумне ӗнтӗ кунта ман ҫӗленисенчен мӗне кӑна. Ак ҫакӑ ҫӗлени ак кун ӗнтӗ мӗнле калас, халь ҫӗлесе панӑ. Пирӗн цех пур, костюмсен цехӗ. Вӗсем ҫӗлесе параҫҫӗ. Вӗсем Артистсем валли ҫӗлекен ятарласа ҫавӑн пек ҫӗлекен цех пур. Вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ ир пуҫласа каҫчен. Режиссерсемпе декораторсем сценӑна хатӗрленӗ вӑхӑтра артистсем сӑрланаҫҫӗ, ҫӳҫне пуҫтараҫҫӗ, илемлӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнаҫҫӗ. Сцена ҫинчи тум та сӑнара ӑнланма, унӑн кӑмӑл-туйӑмне уҫса пама пулӑшать. Анчах унӑн чи малтан хӑтлӑ пулмалла. Артиста хускалма чӑрмантармалла мар. Паллах, режиссер ятарласа ҫакӑн пек тӗллев лартман-тӑк. Тӑххӑрмӗш хутри Асамат кайӑкӗ спектакльте манӑн та хулӑн-хулӑн тумтир тӑхӑнмалла. Ҫав вӑхӑтрах эп тӑхӑнса тухнӑ, анчах та хама ҫап-ҫара пек туйса илтӗм. Ним те тӑхӑнман пек туйса илтӗм. Маншӑн вӑл сцена ҫинче кӑштах ҫухату саманчӗ пулса иртрӗ. Мӗншӗн туйӑр хӑвӑра? Ытлашши ӑшӑ пулса кайрӗ? Ытлашши ӑшӑ мар, ытлашши пушӑ пулса кайрӗ. Спектакль пуҫланас умӗн артистсем сцена тумне, реквизитсене вырнаҫтарса хураҫҫӗ. Тепӗр чухне тума ҫав тери хӑвӑрт улӑштармалла. Чун илли спектакльте хамӑн тӗлӗнмелле шурӑ юбкӑна тӑхӑнма манса кайнӑ. Шурӑ юбки вӑл ман асамлӑ, мӗншӗн тесессӗн унта ман шӑхӑртмасем ҫӗлесе хунӑ. Ҫав асамлӑх ман ҫухалчӗ пӗрремӗш тухса кӗнӗ вӑхӑтра. Кайран кулиса хыҫне кӗрсессӗн эп хӑвӑртрах сцена хыҫне кайса тӑхӑнтӑм паллах вӑл юбкӑна. Пире куракансене сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫ ҫӑмӑллӑн иртет пек туйӑнать. Пӗр пулӑм тепринпе ҫыхӑнса тӑрать. Ҫакӑ артистсемпе сцена ӑстисем нумай вӑхӑт тата тӗплӗ хатӗрленине ҫирӗплетет ҫеҫ. Шӑпчӑкки юрлать, кӑшт кӗтес пулать. Хӑв ӗмӗтне чунра тытса. Акӑ тинех куҫ умӗнче хатӗр спектакль. Мӗншӗн-ха вӗсем шай хӗсметӗнчен тарса ҫӳреҫ? Салтак ӗҫ-пуҫӗ ман ачасем валли мар. Мӗншӗн сан ачасем валли мар? Салтак ӗҫ-пуҫӗ вӑл чыслӑ та сумлӑ. Атӑ пушмак сутасси хӗрарӑм ӗҫӗ. Театр вӑл чун апачӗ, чун киленӗҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир те вара час-часах театра ҫӳрӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен. Хӑш-пӗр ҫынран тӗлӗнме пӑрахмастӑп. Вӗренӳре, спортра, общество пурнӑҫӗнче пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пыраяҫҫӗ. Олеся Игнатьевӑна илер. Фотокурав та уҫать, тӗрлӗ ҫӗршыва та тухса ҫӳрет. Нумаях пулмасть Белоруссирен килчӗ. Ун паян ҫуралнӑ кун вӗт-ха. Олеся, саламлатпӑр сана уяв ячӗпе. Хӑв ӗмӗтленнӗ пекех юрату авӑрне путма сунатпӑр. Салам, хӗрсемпе яшсем! Эпир паян сирӗнпе Ҫӗнтерӳ паркӗнче Юрату сӑмсахӗ рубрикӑра Олеся Игнатьевӑпа паллаштарасшӑн. Вӑл спортпа питӗ туслӑ, анчах та хӑйне хальлӗхе Турӑ ҫырнине тупайман-ха. Олеся Игнатьева Канаш районӗнчи Ешкил хӗрӗнче ҫуралнӑ. Халӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналиста вӗренет. Студентсен хушшинче армрестлинг енӗпе ӑмӑртса ҫӗршыв чемпионки пулнӑ. Олеся, сан хушамату Игнатьева. Эсӗ республика Пуҫлӑхӗн тӑванӗ мар-и? Ҫакӑн пек ыйтӑва мана 2010 ҫулта час-часах паратчӗҫ. Мӗншӗн тесен ун чух вӑл республика Пуҫлӑхӗ пулса тӑчӗ, эпӗ вара пӗрремӗш курсра вӗренме пуҫларӑм. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш сентябрьтех манран Михаил Игнатьев санӑн тӑван мар-и тесе ыйтнӑччӗ. Вӑл манӑн тӑван мар, эпир унпа пирӗн унпа пӗр пек хушаматсем ҫеҫ. Арм спорт енӗпе ӑмӑртма тата пултарулӑхра ҫирӗп утӑмсем тума сана мӗн пулӑшать-ха? Пурнӑҫра ҫирӗп утса пыма, тӗрлӗ ҫитӗнӳсем тума мана хамӑн ҫемье пулӑшать. Мана аттепе анне час-часах пулӑшса тӑраҫҫӗ. Пиччепе йӑмӑк мана тӑвансем пулӑшса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех мана юлташсем час-часах пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чи ҫывӑх ҫынсем пулӑшса пыни, сӗнӳ пани, сӗнӳ-канаш пани мана ҫак пурнӑҫра яланах пулӑшса пырать. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳсем, ҫавӑнпа та манӑн час-часах ҫӗнтерӳсем пулаҫҫӗ. Эпӗ ҫак пурнӑҫра яланах савӑнса пурӑнатӑп. Турӑ ҫырнине хальччен те тупайман тетӗн-ха. Сӑлтавне мӗнре куран? Турӑ ҫырнине тӗл пултӑм тесе эпӗ хамӑн туй пулсан ҫеҫ калама пултаратӑп. Ҫавӑнпа та хальлӗхе мӗнле сӑлтав теме пулать-ши? Хальлӗхе эпӗ ҫамрӑк тес пуль. Эпӗ тӗрлӗ енпе аталанма тӑрӑшатӑп. Вӗренӳре те, спортра та ӗлкӗрсе пымалла. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ҫӗре час-часах тухса ҫӳретӗп. Ҫавӑнпа та манӑн манӑн юлташсем пур, анчах та эпӗ Турӑ ҫырнине анчах та эпӗ Турӑ ҫырнине тӗл пултӑм тесе эпӗ хальлӗхе никама та каламастӑп. Тен, каччӑсене эсӗ питӗ тиркен? Тен, тиркетӗп те пулӗ. Мана вара манӑн вара урӑхла тӗнче курӑм, ҫавӑнпа та эпӗ чӑннипе каласан калаҫма эпӗ калаҫатӑп, анчах та манӑн ҫавӑн пек хамӑн идеал пур, анчах та идеаллӑ ҫын ҫук теҫҫӗ, ҫавӑнпа та идеала ҫывӑх ҫынна тупни маншӑн чи пысӑк телей теме пулать. Чи асра юлнӑ телейлӗ саманта аса ил-ха. Асра юлнӑ самантсем ӗнтӗ питӗ нумай. Чи асра юлнӑ самант, наверное, Ҫурҫӗр Осетине кайса килни. Эпӗ пӗрремӗш хут кайнӑ чухне питӗ ӗненес килместчӗ эпӗ тусем ҫинче пулнине. Ҫавӑн пекех Ҫурҫӗр Осетине туя кайнине халӗ те астӑватӑп, халӗ те куҫ умӗнчех чи асра юлнӑ самант теме пулать. Мӗншӗн тесен питӗ-питӗ-питӗ килӗшрӗ. Ҫынсем те, вӗсен культури, Осети халӑхӗн Осети халӑхӗ питӗ килӗшнӗрен чи асра юлнӑ самант тесе шутлатӑп. Сана мӗнле каччӑ кирлӗ? Каларӑм ӗнтӗ, идеал ҫӗр ҫинче ҫук, идеала ҫывӑх ҫын тупмалла тесе. Мана ӗнтӗ ырӑ кӑмӑллӑ, пурнӑҫ ҫинчен шутлакан ҫынсем килӗшеҫҫӗ. Ман шутпа арҫыннӑн ҫавӑн пек хытӑ арҫыннӑн пурнӑҫ ҫинчен шутласа пурнӑҫ йӗркелеме пӗлмелле. Ҫавӑн пекех хӗрсене хисеплемелле, ҫын атте-аннене, тӑвансене хисеплемелле. Ҫавӑн пекех мана ташлама юратакан каччӑсем килӗшеҫҫӗ. Уйрӑмах наци ташшисене ташлакансем. Тӗслӗхрен лезгинка. Мӗнех эппин, санпа паллашма питӗ кӑмӑллӑччӗ. Сана эпӗ ӑнӑҫу сунатӑп, ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Анчах та ман санпа сывпуллашиччен питӗ вӑй виҫсе пӑхас килет-ха. Эс хирӗҫ мар-и? Ҫук. Надя, эппин. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ! Пулмарӗ ҫӗнтересси сана. Эп кӗтетӗп сана, эс кӗтен пуль мана. Чӗресем тӗл пулсан хӗпӗртет пӗр чунтан, ҫапла ҫырнӑ пӗр поэт. Сире те, туссем, юратнӑ ҫынна тӗл пулса унпа ҫемье ҫавӑрса пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн тытӑнса утма сунатӑп. Ҫавӑнпа та пирӗн кӑларӑма хутшӑнма тата хорпа паллаштарма ан манӑр. Кӗҫех хула уҫлӑхӗнче тӑван радио сасси янраса кайӗ. Ҫак пулӑм тӗлне йӗркеленӗ ротаци проекта хутшӑнакансем гала-концерта хатӗрленеҫҫӗ. Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче вӗсен пултарулӑхӗпе туллин киленме май пулӗ. Чӑваш эстрадӑн пулас ҫӑлтӑрӗсемпе пӗрле пирӗн корреспондент Светлана Аликимова та ӑсталӑх класӗсене ҫӳрерӗ. Ротаци проект хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсать. Кастинг витӗр тухнӑ ҫамрӑк юрӑҫсем халӗ мастер-классене хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем паллӑ сӑвӑҫпа чылай юрӑ авторӗпе тӗл пулчӗҫ. Ырӑ каҫ пултӑр, ҫамрӑк тусӑмсем. Паянхи мастер-класа пуҫличчен эпӗ сире малтан хампа паллаштаратӑп. Мана Альбина юрату теҫҫӗ. Хушаматӑм манӑн Любимова. Эпӗ хамӑн хушамата чӑвашла юрату тесе куҫартӑм та ҫапла майпа Альбина Любимоваран Альбина юрату пулса тӑтӑм. Кашнин умӗнче хутпа ручка. Альбина юрату ирттерекен урокра ҫамрӑксем юрӑ валли сӑвӑ ҫырма вӗренчӗҫ. Альбина мӗнпур вӑрттӑнлӑха уҫса пама тӑрӑшрӗ. Мӗнех калӑпӑр лирика ҫинчен? Мӗн-ха вӑл лирика? Лирикӑра поэт, чӑвашла каласан сӑвӑҫ, чунӗнче капланса килнӗ шухӑш-туйӑмсене сӑнарлать. Ҫавӑнпа та вӑл лирика произведенийӗсем вӗсем вӑрӑм пулмаҫҫӗ, вӗсем кӗске пулаҫҫӗ. Сӑмахран, Виссарион Белинский, питӗ паллӑ критик, вырӑссен паллӑ критикӗ ҫакӑн пек каласа хӑварнӑ. Чӑн-чӑн лирикӑллӑ произведени вӑл ӳкерчӗк. Анчах та унта ӳкерчӗк хӑй мар, ҫав ӳкерчӗк пирӗнте ҫуратакан туйӑм тӗп вырӑнта тӑрать. Чи малтанах юрӑ темине палӑртмалла. Унтан ӑна темиҫе ҫаврӑмпа уҫса пама пӗлмелле. Сӑвӑ кӗвӗҫне лайӑх лартӑр тесен ӑна тӗрӗс рифмӑламалла иккен. Мӗн куратпӑр-ха эпир-ха ҫак сӑвӑра? Мӗнле симметри куратӑр кунта эсир? Симметри вӑл вӑл рифма пирки калаҫан эс халь. Ку рифма, ку рифма, анчах та эпир симметри куратпӑр. Ак вӑл симметри. Ҫак шутлатпӑр. Айтӑр-ха алӑсене тытатпӑр. Лупашкасем ӗнтӗ шыв шурлӑ. Тӑхӑр сыпӑк пулчӗ-ха вӗтӗ. Тӑххӑр акӑ. Тӑхӑр сыпӑк тетпӗр. Урам сип-симӗс те таса. Саккӑр пулчӗ-ха-и? Саккӑр пулчӗ. Саккӑр пулчӗ. Ав ҫамрӑк хӗр иртет ҫул урлӑ. Тӑхӑр пулчӗ-ха вӗтӗ. Пушмак пӑру хӑваласа саккӑр пулчӗ. Саккӑр пулчӗ. Пулас эстрада юрӑҫисем телейлӗ самантпа усӑ курчӗҫ. Кайсас ушкӑнри Василий Иванов хӑй хайланӑ сӑвӑ ҫаврӑнӑшне хак пама сӗнчӗ. Питӗ интереслӗ. Кунта пӑхсассӑн тӳрех ӑнланса илме пулать. Кӑна мӗнле техникӑпа ҫырнӑ? Ага, сейчас. Кӑштах вулар. Настоящий поэт. Так вуласа пар-ха. Ҫавраҫи сурать питрен. Мӗн тума тухан килтен? Урамра кама шыран? Тӗксӗм пӳлӗмрен хӑран. Кунта эпир мӗн куратпӑр? Кунта эпир ирони куратпӑр, аха вӗтӗ. Мӗн тума? Тума тухан килтен. Мӗн тума тухан килтен ям. Молодец, тӗрӗс. Ямби-ха ку. Мӗн тума? Пӗрремӗш, иккӗмӗш, иккӗмӗш. Иккӗмӗш. Пӑха. Так мӗн, мӗн тума, мӗн тума тухан килтен. Кунта унӑн ямп пырать, а кунта унӑн ямп мар. Харипа ямп. Вӑл харипа ямпа ҫыхӑнтарсан, аха вӗт, мӗншӗн тесессӗн поэт сӑвӑ ҫырнӑ чухне ямпа хорея дактилевич пӑтраштарса ма пултарать. Енчен те эсир пӗр йӗркене ҫам пек ҫыртӑр пулсассӑн, сирӗн иккӗмӗш йӗркене те ҫам пек ҫырма лекет. Малла кайрӑмӑр. Паттӑр каччӑ хыҫҫӑн кашниех Альбина юратуран канаш илме тӑрӑшрӗ. Алиса Ахахпи те хӑйӗн сӑввипе паллаштарчӗ. Иккӗмӗш йӗрке. Пуҫӑмра ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫаврӑнаҫҫӗ. Сан ҫӗпе пӗтрӗ. Аха. Виҫҫӗмӗш йӗрки. Манӑн асӑмра. Асӑмрапа ҫулпала рифмӑланаҫҫӗ-ха. Асӑмра ҫулпала. Рифмӑланмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен асӑмра музыка ҫине пӑхмалла мар, сӑвӑ ҫырнӑ чухне яланах рифмӑна шута илмелле. Ҫулпала асӑмра. Пачах кунта нимле рифма та ҫук. Ак ҫакӑн пек иккен вӑл. Юрӑ валли сӑвӑ ҫырасси ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та юрӑ паха пултӑр тесен сӑввине чӑн-чӑн сӑвӑ ҫырмалла. Кӗввине ятарлӑ професси илнӗ композитор хывмалла. Паллах, Турӑ панӑ ӑсталӑхсӑр та май килмест. Ку чи пӗлтерӗшли. Ротаци проект тӑршшӗпе ҫамрӑксем мӗн ӑша хывнине декабрӗн пиллӗкмӗшӗнче тӗрӗслӗпӗр. Мега Galaxy клубра вунтӑхӑр сехетре Тӑван радио уҫӑлнӑ ятпа уяв иртӗ. Шел пулин те сирӗнпе сывпуллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Анчах та пирӗн конкурс пирки манса ан кайӑр. Яш чух, ҫамрӑк чух сӑмах ҫаврӑнӑшӗпе усӑ курса сӑвӑ такмак ҫыракансем пулчӗҫ ӗнтӗ. Ах чух пулами, яш чух пулами, 70 ҫулхи кӗлеткене авкаланса хуҫами. Ах чух, яш чух, хӗрсем патне кайнӑ чух алла купӑс тытаттӑм та янраттарса юрлаттӑм. Ах тетӗп те кулянап, пурҫӑн тутӑр ҫуккишӗн тата пушшех кулянап ҫамрӑк ӗмӗр иртнишӗн. Килӗшри? Ҫак такмаксене пире паллӑ композитор Земфира Кузьминична Яковлева ярса пачӗ. Тата та пур Ангелина Скворцова каникул вӑхӑтӗнче вӑхӑта сая яман. Яш чух, ҫамрӑк чух, юр вӗресе тӑнӑ чух юрласа ташлас килет ман шкулта уроксем вӗҫленнӗ чух. Шел пулин те районне тата телефон номерне кӑтартман. Эсир те кая юлман. Хӑвӑрӑн сӑвӑсене, юр такмакӗсене пирӗн пата ярса парӑр. Адрес экран ҫинче. Чипер!